Meraba Lâleniñ sevdaları! Vaqıt şairtlerimiz er künüñizge hayırlı olsun! Adet üzre efirde Ne bar, ne yoq programması. Demek, oñaytlı yerleşiñiz, çünki sizni meraqlı haberler bekley. Soñuncı fe yayınımıznı nasıl habernen başlayıq? Menimce, medeniyet ile bağlanğan habernen başlamağa kerekmiz. Bazar künleri Art Center Fest'te belli qırımtatar ressam Nuri Yakubovnıñ master-klası keçti. Em küçükler, em büyükler bu master-klassnı ziyaret ettiler. Elbette, pek eyi ve hoş duyğularnı is ettiler. Tafsilâtlıca nevbetteki levhada. Keçenleri Aqmescitte Fes art-merkezinde Nuri Yakubovnıñ master-klası olıp keçti. Özlerini ressam kibi duymaq istegen insan çoq edi, salonda boş yer bile yoq edi. Nuri Yakubov belli ressam ve istidatlı insan, böyle kibi tedbirlerde ilk kere iştirak etkenini qayd ete. Bugün belkim de kimer adamlarğa, kimer balalarğa belkim bir bir adım, bir yarıq, bir Işıq açılacaq. Master-klass devamında iştirakçiler Nuri Yakubovnıñ Gülgüllü merdiven resimini tekrarlamağa tırıştılar. Tedbirde ayrette qalğanlarını bir kimse saqlap olamay. Zamечательный master-klass, очень много интересного, какие-то детали, какие-то секреты мастера узнаем. И я думаю, что в Фесе, если будет больше таких мастер-классов, это будет здорово и для деток, и для взрослых. И, естественно, что если это будет, будем с удовольствием посещать все мастер-классы, которые будут впоследствии. Eski evler ve yalı boylu tar soqaqlar Nuri Yakubov yazğan resimlerniñ esas mevzularıdır. Ressamnıñ işleri teren manalı ve Vatanğa sevginen tolu. Fes tükânı böyle kibi tedbirlerni sıq keçirmege vade ete. Qayd etmek kerek ki, bu master-klassta çoq balalar iştirak ettiler. Maşalla, balalarğa milliy duyğularnı balalıqtan aşılaylar. Balalar bizim milletimiznen tanış olsa, oqumışlı ve talapkâr olurlar. Aqmescit şeeriniñ Ressamlar evinde ise yañı sergi açıldı. Biz de bu sergini seyir etmege niyetlendik ve, elbet, siz içün bu aqta levha azırladıq. Keliñiz, nevbetteki levhanı seyir eteyik. Aqmescit şeeriniñ Ressamlar evinde Enver İzetovnıñ sergisi açıldı. Sergi ressam-multiplikatornıñ 60 yıllıq yubileyine bağışlanğan. Ekspozitsiyada qırqqa yaqın ressamnıñ farqlı icadiy yıllarına ait olğan resimler taqdim etilgen. Olar boyalı resimler, grafika, illüstratsiya ve diger tehnikalarda yapılğan. Teşkilâtçılarnıñ sözlerine köre, Enver beyniñ işleri stilistikağa köre simvolizm ve sürrealizm elementlerinen yapılğan. Ressamnıñ işlerine baqqanda, sanki dersiñ diger dünyağa keçesiñ. Ressamnıñ işleri felsefiy ve teren manalı. Resimlerde Enver bey daima seyircilernen bağ tuta, sanki resimlerde bir de bir ikâyeni tasvir ete. Öz bilgilerinen, içki dünyasınen, Vatanımızğa sevgisinen resimlerde paylaşa. İcatnıñ esas ğayesi yaşayışnı toldurğan, can bergen optimizm, felsefiy tapmaca. Onıñ eserlerinde kontrast oyunı körüne, açıq-aydın tüsler bir-birini ilâve ete. Kendi eserlerinde Enver ağa insan, acayip ayvanlar tabiatnı tasvirley. Elbette, tuvğan Vatanımızğa da felsefiy şekilde köstermek içün ayrı usullar işlete. Enver İzetov çeşit memleketlerde belli, Özbekistan, Türkiye, Germaniya, Şveytsariya ve Amerika Qoşma Ştatlarında şahsiy kollektsiyalar da bar. Böyle sergilerge barıp, biz öz medeniyet sevgimizni yüköteremiz. Bu sergiler insanlarnı güzel ve eyi şeylerge ilhamlandıralar. Gülizar, biz sport aqqında çoq laf etmedik. Kel, şimdi bu aqta subetleşeyik. Elbette, bütünley sennen razım. Aslında sen sportnı sevesiñmi? Elbette, fırsatım olsa, sportnen oğraşam. Elbette, mektepte beden terbiyesi dersinde çeşit oyunlarnı oynay edim, voleybol ya da bazı vaqıtları atta futbolnen meraqlandım. Maşalla, maşalla, pek meraqlı vaqıtnı keçiresiñ. Ya sen? Sport yarışlarını seyir etesiñmi, Aslı? E, vaqtım olsa, futbolnı baqam. Eminim, çoqusı bizim seyircilerimiz tamam sport sevdaları ve yañı sport haberlerinen tanışmağa olar endi pek isteyler. Aysa, keliñiz, olarnen tanış olayıq. Buyurıñız. Noyabrniñ ekisinde Rusiyedeki televizion proyektlerniñ sayısı birge arttı, çünki ekranlarda Matç TV adlı sport telekanalı yañğırap başladı. Bir ay içinde onıñ reytingi eñ meşur telekanallarınen bir sırağa turğan. Matç TV çeşit sport çeşitlerinen, haberlernen tanış ete, seyirciler içün yañı sportçılarnı aça ve, eñ esası, Canlı yayında dünyada olğan maçlarnı seyir etmege imkân bere. Belli olğan alıp barıcı, prodüser ve cemiyet erbabı Tina Kandelaki bu telekanalnıñ baş müdiri ola ve onıñ sözlerine köre, bu telekanalnıñ tek ilki adımları ve kelecekte o daa yüksek derecelerge irişecek. Keçenleri boks çeşitiniñ mühlisleri ekranlarğa yapışıp, sabırsızlıqnen Vladimir Kliçko ve Tayson Fyuri arasında küreşni seyir ettiler. Neticeleri kimi quvandırdı, kimi ise yoq, amma er kesni şaşırttı. 39 yaşlı Vladimir Kliçkonı on yıl devamında yeñmege kimseniñ küçü yetmez edi, dünyaca belli ğalebeleri onıñ ellerindedir. Amma er şeyniñ soñu bar. 27 yaşlı britaniyalı Tayson bu meseleni öz eline aldı. Soñki uruşta yaş boksçı bütün quvetini toplap, Kliçkonı yıqtı. Mühbirlerimizge ise çoqtan-çoq teşekkürler bildiremiz. Dostlar, eminim, siz golfen meraqlanasıñız ve, tasavvur etiñiz, Reji Vinçester adlı bir insan 20 metr mesafeden şariknen kapikni ura bile. Şaşılacaq şey, maşşalla, maşşalla, oña. Tenniste ise eñ tez uçqan topnı angliyalı Maykla Sanktera 1963 senesi attı. Onıñ tezligi bir saatte 248 kilometr süratnı teşkil etti. Böyle bir malümat. Ve bu küngece bu rekordnı iç kimse tekrarlanıp olamadı. Elbette, keliñiz şimdi tehnikiy haberlerge keçeyik ve Haytek rubrikasınen yañı haberlerni alayıq. Demek, Kreativ rubrikası. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Efirde Kreativ rubrikası ve biz başlaymız. Microsoft korporatsiyası yañı virtual HoloLens közlükler çıqardı. HoloLens tertibatı bu közlükler formasında olğan muhtar bir kompyuterdir. Bu közlüklerniñ yardımı ile siz virtual ve aqiqiy dünyalarnı bağlay bilesiñiz. Bu vaqıtqace siz böyle şeylerni tek filmlerde köre ediñiz. Ses, baş ve kompyuter yardımı ile siz HoloLensnen idare ete bilesiñiz. Sony şirketi Berlindeki sergide öz yañı flagmanını taqdim etti. Onıñ adı Xperia Z beş. Bu smartfon sekiz özekli protsessor ve beşinci Lollipop Android üstünde çalışa. Jurnalistlerniñ sözüne köre, testlerden keçken vaqıtta bu telefon yahşı çalıştı. Baş kamerasınıñ çezinirligi 23 megapikselni, frontal kamerası ise 5 megapikselni teşkil ete. Philips kompaniyası ise aqıllı Sonicare for Kids tiş fırçısını uydurttı. Bu tehnologiyanıñ yardımı ile balalar oynap, öz tişlerini doğru temizley bileler. Lâkin bu fırçınen çalışmaq içün sizge daa iPad kerek olacaq. IPadnıñ programmasına baqıp, balaçıqlar doğru tiş temizlemege ögrenecekler. Ana-babalar ise öz balası ne qadar vaqıt devamında tişini temizlegenini mahsus bölüginde körip olur. Bugünge bu bizim soñki haberimiz edi. Kelecek aftağa qadar körüşkence! Kerçekten de meraqlı uydurmalar. Gülizar, şimdi ise kel seyircilerimiznen Pozitiv rubrikasını seyir etel. İç te qarşı degilim. Dostlar, Pozitiv rubrikası efirde. Kerçekten de pozitiv ve şeñ fotolar. Bugünki vaqtımız ise soñuna yetti. Oqumağa ve semereli çalışmağa vaqıt keldi. Sarı yapraqlar tereklerden tüşip, yollarnı qaplağmağa başlaylar. Yüregiñizde ise daima tek hoş duyğular olsun. Körüşkence! Körüşkence!